La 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 la. La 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 la. Ang lengwi tong puru nung no leng laro ang kakchang yaong puru nung no kakchang ro. Ang lengwi tong puru nung noleng laro ang kakchang yaong puru nung no kakchang ro. Hambay subray nono ang nono lobiro chapo. Hambay subray nono ang nono lobiro chapo. No khabay hayong tui ma tui julang rokno aswak nay thoke sunam khakai tor nung le. No khabay hayong tui ma tui julang rokno aswak nay thoke sunam khakai tor nung le. Hapung hatay ro upang wapang rokno asok na itoke sunam ka ano bo muchang rui sunam ka o subray nung no. Ang lengwi tong puru nung no leng laro ang kakchang yaong puru nung no kakchang ro. Wana na kurui subray nono ang manui nang marok beba soy jorao noro. Wala na ako'y sobray nono ang mani nang marok bebang soy jorao noro. Naharui nay ke toksa tok tui rokno kai tor charui khang rui tono chungbo wana na kurui jisu no suri vitong ke ang lengwi tong puru nung no leng laro ang kakchang yaong puru nung no kakchang